Dongka muka marong supia long pu thong tiron ukumli naphan kipang tirpon. Hidipi moiso kiling along ihu mahem me chodep. Ni jang karbiang long dongka muka atowar krong plia long teriponi pai kep bhomtar ni dongka muka angkang karbi hong hari amai tumpen patirpi ponsi pu thong tiron akumli naphan kicham kipang tir mate apeari kelarpon. Bangsua long karbi hong hari amai pu newarson ronghang dun amai pu longsing be konchun bang longkiram teron dihin kirim abang abijit ronghang pachithang abang dhuniram teron chitong dunsi bangso ajai mek kideng ponlo lason si pirthe longle kang duk ahut karbi atum anok be dubiklu lason si pu thong teron lake hako pirthe longle kang duk ahut ili karbi aso pha nangkirai anok beang bong thong teron ta inutlo lason si non pirthe longle kang tang ahut sitami kado kabe akarbi atum ta pu thong teron aphan thong nok be pusi chini ponlo lason si non pirthe longle kang tang ahut abangke along arong supi along sitami ili karbi atum anok be akomlin pangni ponlo lason si dongka mukam along ta thong nok be akomlin pangni ponlo la si karbi hong hari amai tum kedam tang aningkan dolo pu thong teron akomlin aphan apeari ban lote silepon bom lason si pining surihini rengkoi rake thom aningkan sita dongka muka mangkang karbi hong hari amai tum pen pu thong teron akomlin aphan pangthir pon pen apeari silepon bangso kasile hot karbi hong hari aron pen horbong pen arnam hujir pen si pangthir ponlo lapen kadok kawe karbi arat tumaphan lapen hamprek ke hang along tame kaike tanang pachiratun berji aphan hirjume hangpon kijuda por konchun bang akehai longkiram tiron pen dongka muka mangkang karbi hong hari amai tumaphan lapen soarlo amai tumaphan kijut un e kachuro pachir pon pen ajai mek mesen pen pachun pon West Karbi Anglong Migration Timung Report News 18 Difu. Horon untuk langsung visi itu apa langsung ada kalau baliram terang pen buniram terang ada untuk bahini sila bangsa kaharon bangke japolin nasalang kita dah ledak ten masih mana ni tarik kep dong kamu tong dia kumbin along karya hong harian amai pen itu tong lambe Alam teman ethan pondo sita me nili labang so jai mek long isi karbiang long arat phan mate karbiang long autonomous council phan sita me nili chuning ripon la pohelo nili tumla ili tuma phu karbi tuma phu athong lok te ili tuma tirin ili tuma teram ili tumar nam ili tumar ni lase alang li akumlin na bang asap so ban hoilo lapen ke areng ta chethar hoyo sono lapi labang so ako demitu kruye phan ilitum karbianglong autonomous council government pen sitame ako banai pon tu krui mate pami pun tu krui ardi pami tu pon tu krui phansi nili dak la ilitum karbi honghari piripia mai lapen ke longria mai angkang mai aro mai kadowe Jingrum Pepen, aparman ini sendiri di blok Karbab. Tongkang kang along tong nok di apan karcu ma ape di kilak laso long nang kacitong dun
long ri abang ke ni li si long ri so lo amai philo la pen district pen ako tang ka chitong dun akit he kiding atum apen non dak media bong atum la pen dak la soa thong nong di pe ri ke la kapatir pipon ke la ke dong kang amaya tu si kapatir pipon lo la pen pin so mai la pen so mai la soa thong nong di pham ni tu ape ri ke la bang ke dong kam angkang kali hari amai pen live tong nong di apan ape ri apindeng support kasili tabang selesai deng pol ni pen dong kang kali hari amai jumpan suruh baju dunia kadong baju lo na pen ini labang so tong nong di apan ya cuma apindeng support apindeng support kini kasili tabang so aku ni lipan nangis ekor ini tong depan ape ri kasili dong lagi ko pai kini ba la selesai ke deng pon ke dong kam angkang kali hari mai dong pani di juru pajudun e kadong pajir lo kasi aku tuning di tu la itu nong de lage itu mafu itu manok be jadi aku pe kang dong put penta itu kan bi itu fan otur kham khe penta na pa jok bang lo lage itu historical long tato lasi itu la bangke kai ta jitini ne danangi la pen non asana pe ri ke la bangke isi aport hit der bang sigi meji lasi bang journey no ke dam tang lo lasi non conference usi la bang so keting mai pon po itu non april la ciklo tarik ini ben kami hari central committee general conference doi hala taksi salam perai pon po la pen si aku dak dongkam municipal board atau apa nak jadi kan tu bangke laso putang be apan kumling atau di tumpai sen do lada ke bangke kai ta pang thiri atnangji kai ta peklar chanangji dak mi mane ki thihe gam ni lason isi kai ta betul bong asana sai si beng nagi la penada laso paisong no bangke benar aja ta target si meji lan chalo ating hon karbiang lang arap kedua ini militum bangso program kedeng ajar no ilitum hongteron ilitum han karbia ke doa na pan aku pen ilitum han ekerai anok be pinang mesin ilitum dongkam angkang hong hari amai pen so program dang tong sikot pen deng jelo apen si ilitum long la central committee tum alang litum station pen si ilitum to amai ap tu kono la lima ilitum klaim ke dam pen so abita ilitum central committee vice president teron longkiram teron alang litum Thiri ni phai sir ke por phai ke prachite ma por malom hidipi moiso kiling montimung arong idon thonsing timung ahe me chopi de bangso me ke chualong penang an hormu hortar takana hok pondo olo lapen kinang so de comment anta me chopi laplo lapen mobile hini lapen tangkas suri phoke pra pho sita me chopi etlo me ge chodet ahem pho tum penang pachini dun ke alang litum langga chinglu tama phisi me chodet ko se phobek numpe nang chithandun